naimbag arabiyo kakabsat. Iti panagdebosyon tayo ti dayto arabi ti Sabado. Jesus, keep me near the cross. Ni Jesus, ti kamang ko. Ni Jesus, ti kamang ko. Nga ubog ti nagayos kada tayo nanipod Kalbaryo. Ijay krus tuy kararwak asinasarak na tiyapu inayat nang biyag nat in patlina ni Jesus ijay krus inted na tiragok ingganad jak magunod gloria di agibus. O Jesus, alwadanak tapno diak matinag kasanga amasipak adaken katibyan. Ingganat maragpatak na gloria anak ni Jesus ijay krus inted na tirang o ingganad jak magunod. Gloria di agibus. Basain tayo ti Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan, Kapitulo 17, versikulo 9. Idawdawatak ida. Saan ko ngay dawdawatan ti lubong no dikat dagiti tattao ngayon ted mo kanyak.
tokukwam ida. Versikulo 20, kanagiti sa maganad. Saan lang ngayon isuda ti daw-dawatak, idaw-dawatak mo dagiti mamati kanya gapoy ti mensahe da. Ikarkararag ko agmay-maysada amin, Ama, at dadak kuma kadata, akas iti kaadam kanyak, ken iti kaaddak, ken ka. Agmay-maysada kuma, tapno patyon ti lubong, nga imbaon na. Kakabsat, ti leksyon tayo ti dayto arabii. Saritain nati panangik kararag ni Jesus. Kaya kita adalan na, ken kada tayo, nga agdang mga dalan ita. Nagpakadan ni Jesus, kaya kita adalan na. Inbaga na kadakwada nga, umadanin ti papanaw na. Uba na din ti papatay na. Kat iti, panagkararag na iti Ama. Inkararagan na ida. John chapter 17 is what scholars say Jesus' high priestly prayer. At to'y ni Jesus, kasmay sa akangatuan na padi, ibabait na, dagita adal na, ikarkararagan na ida. Anya ti makita tayo ti daytoy. Friends, we have Jesus interceding for us to the Father. Adda ni Jesus, ibabait na tayo ti Ama. He always intercede for us. Kas kung nati surat kay iti Hebreo, ni Jesus, iso iti kangatuan na padi tayo. Mangibabait kada tayo iti Ama. Yes, Jesus, our high priest, forever intercedes for us to the Father. Go to Jesus. Go to Jesus then. Ingka ken Jesus, ti mangibabait ken ka iti Ama. Ket no nyaman, nagiti dawatem iti Ama, ni Jesus, idano na amin nagitoy, agsipud tay babait na ka. Anya ti kinno ni Jesus, awan iti makapan iti Ama, no di magnakanya. We have Jesus, our great intercessor. May kadwa, kitaan tayo man di kararag ni Jesus. Idaw-dawatak ida. Ikarkararag ko nga agmay-maysada amin Ama. Agmay-maysada kumatap no patyan ti lubong nga imbaon na. Jesus prays for our unity. Inkararag ni Jesus ti panagkaykaysa tayo kuma. Panagkaykaysa. Anyan, anak kaladladingit, iti mapaspasamak ti iglesia tayo ita. Ininot ang mapugpukaw ti panagkaykaysa. Ininot ang mapugpukaw ti panagkaykaysa. Anya nga min dayto panagkaykaysa, akayat ni Jesus. What is this unity that Jesus wants, that Jesus prayed to the Father? Ni Agustin, ni Saint Augustine of Hippo, kinunana, if Christians cease to unite in declaring that Jesus is Lord, there will be no unity. No dagiti Kristiyano
sumardengda, iti panangi pakamuda, ani Jesus ti Apo, mapukaw, ti kinamanagmaymaysa. Anya nga min daytoy, apa nagkaykaysa. Ni Saint Augustine of Hippo, kinunana, if Christians start or if Christians cease to declare that Jesus is Lord, there will no longer be unity. No dati Kristiyano isardengda nga ipakaammo ani Kristo ti Apo da, mapukaw ti panagkaykaysada. Unity means unity in declaring that Jesus is our Lord. Unity in the faith. Unity in the faith. Pagbalinan tay kadi, ti pamati tay kan Kristo, nga uniting factor tayo. Lipatan tayo dagiti daduma nga banag nga wara-wara kada tayo, nga magsisina kada tayo. Let Jesus be our uniting factor. At dadagiti issues, at dadagiti manbanag nga, mabalin ko na tayo. Saanan apod no pamati? No daytoy teramidan tayo. Let Jesus judge us when He comes again. Let Jesus judge us when He comes again. What matters most for us right now is let us be united in declaring that Jesus is our Lord. Let us be united in showing to the world that Jesus is our Lord. That Jesus is the Lord of all. That Jesus is the Lord of all. I call upon you, friends. Awagan kayo, awisan kayo ita. Agmay satayo kuma. Ken Jesus. Agmay satayo. Ti panay padoykyak. Ani Kristo. Iso ti Apo. Iso ti mandumpot tayo. Iso ti Diyos tayo. Agkararag tayo. Pagtali na dayam ti panagkaykay sa kaditi iglesia mo, Apo. Pukawam, espiritu ti panakawarawara, dibisyon, pagkaykaysaan na kam kadi. Pagkaykaysaan na kami ti pamati. Pagkaykaysaan na kami. Iti panangipaduyakyak asikati Apo kan manubot mi. Bendisyonam, nagitanak mo isuda kadwak iti panagdebosyon ita rabii. Aywan namida, salwada mida, agasa mida, paggasata mida. Antoy, kas ibabaet ni Jesus dagiti amin nga adalan na, o Ama, antoy ibabaet kumet dagiti nga anak mo kadwak ti dayto panagdebosyon nita. I come and intercede for them. Bless them now. Bendisyonam ida. Bendisyonam ida. Aywanam ida. Agasam ida. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Maminsan pa'y kakabsat. Siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo ti panagdebosyon, iti tunggal rabi ti Sabado. Ti Apo ipay na kumati parabor kan pamedisyon ka na kayo.
Amen.